mein, man sagt immer, Gewalt ist keine Lösung, aber in dem Fall schon, gell? Da muss das sei. Ja, da schau her. Die warten schon auf mich. Diese Volldeppen. Come here. Best you can do. Die sind schon mal fort. Was haben wir da? Ein Schrotthändler? Geil. Was möcht denn da? Also, grad ein bissel eintreten. Die Spezialität von mir. Ach so. Ein extra Eingang. Pass auf, was sagt er denn? Vier Zeichen und sieben Schrottteile. Der Gaspar, den muss ich umbringen. Der Herr Gaspar, pass auf. Der wird sich da irgendwo verstecken. Das Zeichen Nummer 2. Ja, wenn das doch, ha. Damit schon. Braucht grad ein paar auf die Goschen, gell? Das hilft schon. So, was sagt er denn? Da ist zu. Aber da komm ich raus. Oh, da lauern schon. Wo schaut denn aus? Geht einer? Ja, so. Verstehe. Alle schüchtern. Der mag nicht. Dann halt er so. Ja, mit dem Knüppel immer. Wieder sauber. Ja, pass auf. Da geh ich hinter, warum brennt's da? Aha, da schon hin. Eine Brücke. Pass auf, schauen wir noch. What's there? Ja, nicht dafür, oder? Company! We got company! Ja, Freunde, ich bin's. Denkt der Kreise. We come for you. The Legion will split you. Und ab damit. Ja, pass auf, ein Messerlein. Brauch ich gar nicht. Das war die Brück. Da war die Gasleitung. Ja, und da komm ich wieder runter. Scheiße, das Symbol. Wie komm ich da um? Genau über mir. Und zwischendrin natürlich Dinky D. Gehört dazu. Pass auf, Thomas. Das war Nummer 3. Und ich glaub, das vierte hab ich aa schon gesehen. Ein Warcry da draußen. Schluss damit. Der trommelt grad. Ja, der Wahnsinnige. Zefix. Der mag ein bissel kuscheln, ha? Aber wir nicht noch kuscheln. Nicht und wonig. Ja, bleib liegen. Komm her, du, hä? Eine ganz harte Sau. Ja, da is. Scheiße, dafür muss ich jetzt eine Kugel verschwenden. Wobei, vielleicht aa nicht. Das haut schon runter. Ja, gut. Eine Explosion möcht er haben. Ja gut, die kann er haben. Pass auf, wie hat der geheißen? Der Gaspar. Gefunden hab ich noch nicht. Oh. Die ganzen Latten mit runnergehaut. Hallo Gaspar. Das Mäxchen kommt. Und haut dir die Hucken voll. Schrottteil Nummer 7. Weg das. Ja, dann fehlt mir grad noch dieser Hamperer. Ja, so, mir klappt das, ha? Ich bin doch nicht der Klettermax. Ja, da gibt's was zum Saufen. Ich glaub, das sollt ich da, oder? Einen großen Schluck aus der Wasserflaschen. Pass auf, mal nachschauen, was los ist. Moment. Der Gaspar Grope. Ready for glory and blood. Oh, da is er. You must be killed. Like a beast, you must suffer. Your blood must water the earth and your body ground into dust. Welcome. Let me take you by the hand. Ja, schau mal, du hast schlechte Laune. Lead you to your Oder mag er plaudern? Ja gut, schaut nix aus. Mag ein bissel raffen. Oh. Ich glaub, da steckt ein bissel was ein, hä? Der Knabe. Oh. Reek of fear. Ja, Leit, brennen dut er gut. Aber im Grunde is er net schwer, gell? Man muss grad ausweichen. War nix. Oh. Ah, da brennt er. Jawohl. Ja, jetzt hat er schon mal e Messer im Buckel. Aber stört net. Ich glaub, das gefällt ihm noch. Scheiße, brenn ich auch. Leider brenn ich genauso gut. Oh. Ja, Gaspar, das war Messer Nummer 2. Moment. Scheiße. Mann, ich hätt ihn erledigen können. Also, mir klappt das auch. Mag der mal umfallen? Ja, der, mir sagen, der hat die Schnauze voll. Alter, was hat denn der? 90 Schrottteile und vier Patronen. Wow, eine Riesenbelohnung. Mehr haben wir nicht. Scheiße, wie geht's wieder runter? Jetzt einfach mal sie. Schon, oder? Ja gut. Abfahrt. Unterwegs zu neuen Schandtaten. Pass auf. Jetzt mir die erst bei das Auto zurückgefunden. Zwecks der Schrottteile. Smart forward. Pass auf, und da fahr ich jetzt. Scheiße, fahren wir zu gschit? Wahrscheinlich, oder? Ja gut, auf zu Jade. Ich hab nämlich die Kohle nötig. Ja, da steht schon der Erste. Aber ich hab ihn nicht erkannt. Wie schaut denn aus? Wo war denn der Jade? Da hinten, oder? Auf dem Hügel in der Ferne. Wobei, die Fahrt war eine ruhige Nummer, oder? Ja, pass auf. Sind wir gleich ein bisschen reicher. Und dann könnt ich eventuell mein Auto wieder umbauen, oder? Beziehungsweise ausbauen. Weg das. 1207. Pass auf. Und dann kannt ich jetzt, oh Gott, wie schauen die aus? Total verdroschen. Mehr Munition brauch ich. Eindeutig. Meine Flinte. Kriegen wir andere? Die Zweirohrstreuung. Was haben wir da? Drei Rohr. Her damit. Also, einfach mein Auto. Da kannt ich jetzt. Wie schaut's aus? Gibt's e neie Farb? Nehmen wir so. Mann, die schaut ein bisschen besser aus, oder? Der Seitenbrenner. Ach so, muss ich jetzt freischalten. Reißerfelgen für 300. Mein Gott, nicht.